Naikin, naikin. Satu dua, satu dua, satu, satu dua, satu, testing satu dua. Dikit lagi, dikit lagi. Satu dua, oke sip. Kayak Tes, gini ya. tes. Tes 1 2 3. Tes tes. Dah, ini harus gede ya. Coba lagi. Kulit. Dilem dikit, dikit.
Shalom, horas madehita salutna. Kami sian parhalado KBP Cipayung Cilangkap, pasaton selamat hari Minggu. Dohot selamat mangitun permingguan di sadarion. Tarlumobi tuhamu amang inang nami. Na baru saliat dupe mangitun permingguan di HKBP Cipayung Cilangkap. Hupang ido hami dohot hormat tuhita sude. Asa dingkan mata pakai masker tei saliling bandohoti permingguan non. Di perminggota sadarion di Advent na parjolon, laos tapatupado acara perningotan, Ari HIPH Saportibi, nabadabu di Ari, sada Desember 2020 sada, di patu pamayan nong dung patik, alanei, di namaradi hitan nong dung sidung patik, dang pola jonjong hita. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, pinuji ma Tuhani nang patolas hita tu tahun nai baru parhuriaon, ima minggu Advent, alanei, mangasahon asini rohani Tuhani, hami parhalado ni huriata pasatot Tuhamu, selamat Advent madihamu saluhutna. Ima tutu, las dorohanami, jalahu puji hami matuhani, naung patolhas hita tu tahun nai baru parhuriaon, minggu Advent sadarion, selamat Advent ma nang dihamu naposoni Tuhani. Marguardo minggu sadarion Advent parjulu, lapatanna madagam ari haroroni Tuhani, nunga galak sadalilin Advent di joloon, paingoton hita di panodang nanaing rotu portibion, manodangi haholomon, asa patiuron na saluhutna. Sai digohi jalalam ditabay Tuhani ma, haholongon ni rohana dihita, marsinodang ma panodangi, manodangi rohata. Tapuji ma debata na mangalihon tiki sadariot dihita, lau patupahon parningotan ari HIPH Saportibi, tongon di hari 1 Desember, di patupado parningotan ari HIPH Saportibi, lau patubuhon pakilala di sudejol ma disadok portibion, taringot tu hinajorbut ni HIPH. Naeng maganup hita manangiakon, mangurupi akadongata na mangulu di bagasan HIPHI, jala parsidohot mahita mangagohon stigmatisasi dohot diskriminasi maradopon nasida rap mahita tutu dohot nasida lau mamuji dohot pasangapon debata Atong marhite hapur syauta dohot pakirimota tatomu-tomu maharoroni Tuhani dinaro Tuhan Yesus rap dohot salut akan abadiana songon topik ni mingguta sadarion manomu-nomu haroroni Tuhan di bagasan habadiaon. Martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Maredem haite asen buku ede nomor 510 ayat sadar roditolu. Nama
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, God guarni to di perbadia, natu mo palangit dot tanoon. Amen. Pabuahamu matu borusion, idama nungaro hatuon mi, idama ihutu ibana do upasi lehononna, jala pamalosonna di jolona, digohi jala lam ditabay Tuhani maholongan ni rohamuna sama hamu, gabe sohasurahan hamu dinaro Tuhan Yesus rap dot saluhut akan nabadiana. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo no sohatu dosan, natu mo palangit dohot tano, hinohoroni hasi ni roham do bayan saat hami tu tahun hurian naib baruon. Lehon matu huriam to dim na badai dohot hamolon sian ho, asalam rarat jala gede harajonmu di tonga-tonga ni hamion. Selehon mahiras ni rohatu naposom makataon hatam, asalam dengan huriam marhite siani, pargogoi mahami mangoliho di bagasan haporseo na totong, asa manahan hami saat roh di ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahite asan buku eden nomor 40 ayat 1 roh di 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik na parjolo sahatu paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di bodua gijang, dok na di bodua tongaton, rodi ni nada bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan namarsaniang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiaw nari minggui, dinaono mari maula hamu nasa siulomu, alai anggo ari papitohoni, ari paridianan di Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini huta ni halak pe namangebati hutam. Ai dinaono mari do di toppa di bata langit do tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papitohoni. Di baheni do bahena di pasu-pasu di bata Jahoba, ari parideani jala di parbadiai. Ima sahatna,
Atong rak magidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami. Mangulahon na hobar tupatigmi. Amin. Mare de mahita sen buku ede nomor 136 ayat 5. Refleksi parningotan di ari HIP/AIDS Sapurtibi. Ganup Jupang ari sada Desember, saya patupado parningotan di ari HIP/AIDS di sadok liat Portibion. Ia parningotan di ari HIP/AIDS Sapurtibi di bagasan tahun 2021 ima nasinodangan di tema global namandok N inequalities, N AIDS, N pandemics. Do tema nasional namandok akhiri AIDS, cegah HIV, akses untuk semua. Nama radomuat do tema waktu sakapta Asia anggiat marhahujungan HIV/AIDS di tahun 2030 nanaing ro ima molodung boy 10% siakan na positif HIV, mandohoti terapi ATV, jala 10% sian jol manong sanga hona HIV/AIDS, gabe nol virus. Ale Tuhan nami, hodo pangurupi na sumurung di hami. Mangiuton data sian Kemenkes, saro di bulan Maret 2020 sada, di Indonesia nungadong 427 200 sada halak na hona HIV, jala 130 sada 417 halak na hona AIDS, tung maul do HIV/AIDS on ta adopi di Indonesia on, ima si ala na sobolas dope hatop barita taringot tu si tarsar, tu sadok masyarakat di bangsota. Akup ni torop dope sian si hatoropon namanigor makhumi akadongat tanong hona HIV/AIDS. Bola gabe korban stigmatisasi dohot diskriminasi nasida. Ale Tuhan nami, pada stigmatisasi dohot diskriminasi sian hami, alai saya pangulu marohana marsi holongan di hami, asa marsi holongan situ hami sama hami. Dung jongjong HKBP AIDS Ministry, jala patu paragam ni pakobesion mamukka sia tahun 2000 na salpu, ima patu pahun pencegahan, pengendalian HIV/AIDS, dohot patupa pendampingan tu halak nong hona HIV/AIDS. Saro di bulan Oktober 2020 sada, Jepang HKBP AIDS Ministry dot 136 kasus, ima 680 halak bawa, dot 250 halak boru. Sian kasus i gumudang donong sahat tu tahap AIDS, ima akan naung mengalami gejala penyakit. Torop do kasus si Jepang di akan nong baru umur lewelu 140 tahun. Manang boy do honon nong hona HIV/AIDS nasida di haposon nasida B. Adul gumudang do resiko penularan marhite heteroseksual, manang homoseksual, ima 750 sia halak. Marhite jarum suntik narkoba 132 halak. Marhite transfusi darah sada halak sian ina pangitubu tu anak korna 30 halak. Marhite jarum tato 2 halak. Marhite terpajan jarum suntik ujutongan karejo 2 halak. Jala marhite nasobinoto parhitean nasada halak. Noaing adong ma 500 halak siananaung hona HIV/AIDS na mangulu dope alai 420 manaung modding. Ia kasus ginwaran na odeng ima na Jepang di godang luat di Tapanuli Raya, do rujukan sian daerah di Sadok Distrik HKBP.
Ale debata nami, saidongani jala parpugoi mahuriam HKBP, parsidohot paujukon pangararat ni HIV AIDS, marhite pakobasion ni HKBP HIV AIDS Ministry. Di parningotan di hari HIV AIDS sa Portibi, na pinatupan ni sadok liat Portibion ganup ari sada Desember, dihirim doa anggiat sudehi ta parsidohot lau mangotapi hararat ni HIV AIDS, mamukas yang diri tasad diri, keluarga ta huria nang masyarakat petahe. Anggiat maganup ruas ni huria bolas gabe harroan ni parbinotoan dohot barita nasitong taringot tu HIV AIDS. Akup ni i tau kak marohata anggiat rade majakkon akadongata na hona HIV AIDS di bagasan parsorta si ganupari jala parsidohot mahita pakolakon stigma dohot diskriminasi siana sida ai dongata jolma donasida. Totong marsi urupan hita lau pahisaton, pakobasion, pencegahan, dohot penanggulangan HIV AIDS. Hutang yohon hami ma ilu-ilu nasida, ay haber niton nami do nang haber niton ni pakilalan nasida. Marsi nodang mapakkirimota mabain hita gabe sibuan hati uron. Tasaburhon mapakkirimoni tuganup nasida, akana marsi taunon, alani HIV AIDS na pola mabayan nasida di pasiding torop halak. Ulan atingan tuhalak sule, songo pinan na Tuhan, ikut turu pirun nagale, gabe parholong maho, bahen Advent namar lapatan doi tiki panomunomuon, tahalason maharor ini Mesias tutonga-tonga ni Portibion, nagok hasusan, lumobi tu nasida akan hona HIV AIDS, dot nahumu susah aleni COVID-19, di bagasan panomunomuonon, gok pakiriman mahita rap dot akan namarsi taonon ni, songon Tuhata Yesus, namarsi taonon laho mangalehon ngolu di hita. Mare demaita sian buku ede nomor 220 ayat sada rodi 2. Dohot halang na sumurun siya
Martopoti ma dosata nagudangi, tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogona sahutu dosan, jala ama parasiroha. Dang lomor hamida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjati itu mani kondalanna. Asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani ubain hupangido hami, sesudati matoru-torum, asa unang mangonai betu hami. Sesesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Separgogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami jala debata nami, sesesa ma dosa nami saluhutna, sepangulu mahami di bagasan asini roham. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami patuguhon rohanami, asa marhabadiaon hami dijolo di debatam. Ay dinaro Tuhan Yesus, rabdot salut akan nabadiana. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonot do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuhau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugokku tuhamu, guruhon hamu masianau, ay nalabok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan todimuna, ay labok do augakku, jalaneng dohot na huha porsuhon, hasangapon madirbata na digijang. Amin. Marede mahita sen buku edde nomor 100 ono pulsia ayat sadar rodi 2. Sayur
hata ni debata turpuk di minggu parjolo sadarion, tarsurat di Jeremia tulpul ayat 14 rodi 16 tajahama marsikat sori. Idama narodo akka ari sogot ninna Jahoba. Auma parsitokon disi hata na denggani naong hupa baga-bagai taringo tu pinopar ni Israel, doh taringo tu pinopar ni Juda. Dia ka ari dohot ditiki au mapatubuhon si David sada tubur hati goran ibana makajongcokon dohot hati goran di tanoon. Di akka ari ima dapotan tua Juda jalamar sonang-sonang isini Jerusalem maringanan jala oddo guardohonon di halak Jahoba parpitorata ido sahadna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede itasen buku ede nomor 540 ayat sada rodi 2. Tidak kon maha porseotay songon nahit na itadak kon ni dongata saha porseon porseo di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba idoa mapargogona suatu dosan natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman tinubuhon ni si Maria naga-gabean sian di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natuma nabenit di pangumuan di sebelatus nama deta pajal do ibana di hau pinasilang natua tu banua toru dung di tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamu ni debata Jahoba amanai perbubuhuna suatu dusani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon makuhumi halak nama mulu dot namate. Au porsea dito di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namando mulak mangulu dosa god daging ni halak nong mate dohot diangoluan nasora sudah. Amin. Dikting Minggu 28 November 2020 sada. Di pabotohon tusude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 sia tikting dang pola di jahon sude. Naparjolo Minggu tahun baru parhuriaon dohot Minggu Advent. Di hari Minggu sadarion 20 November 2020 sada masuk mahita tu Minggu tahun baru parhuriaon laos Minggu Advent. Alani hupangi duhami ma asa marsitu tu mahita laho mangarade diri di minggu-minggu Adventon laho manomu-nomu ari hasosorang ni Tuhan Yesus nanaeng pesta honota marhite Natal sekolah minggu Natal naposo doho remaja parpunguan bodari Natal ibadah Natal umum sada dohot ibadah Natal umum 2. Napa 2 hon kuota bangku hudulan ni ruas. Di pabotohon tu sude ruas ni huria mamuka sian hari Minggu sadarion 20 November 2020 sada
Kapasitas kuota hudulan ni ruas di gereja tahun ditambah ma gabe 75%, ganu bangku tolu halak. Mardomu maun tu haputusan ni pamareta taringot tu PPKM level sada naung mangaluas saha tu 75%. Alai molo garejata secara bertahap buido ditabai manang diurui kapasitas kuota bangku hudulan ni ruas huhut mamereng situasi perkembangan pandemi COVID-19 saha tu Natal doho tau baru nabinahen ni pamareta. Napatuluhon mangapuli. Di hari Rebo tanggal 1 Desember 2021 pukul 10 WIB di Patu Pahuriata do acara pertangyangan pangapulion tu keluarga Inang Titin Sinaga Borugurning sektor Tolu. Di parmoding ni amang situa Saudin Sinaga di Tikina Salpu. Mardomu ala situasi pandemi COVID-19 doho PPKM ala nii tu acara pangapulioni saema holansian sektor nama dohoti acara pangapulioni ima koordinator sektor sahalak sian tim sosial sahalak sian tim sending parhalodo sektor dohot padita toropna 5 1 7 halak. Popaton, amplop pelean tu sosial huria. Mardomu ala gudang dialokasihon hepeng nuhuria laho mangalehon tu laun sosial ni huriata hinorhon ni pandemi COVID-19 ala ni di hari Minggu sadarion 20 November 2021 tapapungu do pelean amplop sosial tu huria jala tapasaha mayan non dung sidung jamita. Napalimahon amplop ucapan syukur Natal. Hobar tu program kerja huria di Natal tahun 2021 papungu amplop ucapan syukur Natal duhita songot tada parsitu tuata madukung panitia Natal laho patupahon acara Natal tahunon. Alani hupangi dohami ma tu sudir wasni huria asa di bagasan iasni roha mahita sude pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Buima tapasahat marhite parhalado sektor tabi ta transfer tu rekening huria manang marhite na tataruhon tu kantor ni gerejata. Ia amplopi buima jalo ota sian parhalado sektor tabi. Paonopon padidion nabadia dohot pasahaton tohonan situa. Di hari Minggu 10 Desember 2021 di parmingguan pukul sia WIB naing patu paon ni huriata ma padidion nabadia tu akka poso-poso dohot pasahaton tohonan situa. Alani hupangi dohami tu sudi ruas na naing madidihon yana kona asa mendaftar mahita marhite na mangisi formulir pendaftaran na dijalo sian kantor gereja di tiki jam kerja Selasa sampai Sabtu manang marhite parhalado sektor tabi. Napapituhon iuran tahunan. Mardomu alanaing marujung nama tahun 2021 alani hupangi dohami ma tusudir ruas nihuria asa tagarar bema iuran tahunata. Iurani buima tapasahat marhite parhalado sektor ta manang tataruhon tu kantor gereja di jom kerja kantor gereja. Napawaluhon sumbangan solidaritas Ilumanetek. Di pabotohon tu ruas nihuria di hari Minggu sadarion 20 November 2021 di Patu Pahuriata do papungu sumbangan solidaritas Ilumanetek tu keluarga almarhum Sintua Saudin Sinaga sektor Tolu namoding di hari 24 Oktober 2021 tapasaha meyanon dung sidung jamita di joloni pitu ni garejon di bagasan rohana tulus songonima saha nitikting dihita. Marede mahitiasan buku ED nomor 44 ayat sada rodi 2.
ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti. Roha, todi pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat hari Minggu Advent madita saluna. Suakso ni nang namar minggu dia kabagas na sidabi na live streaming. Pasahat kami selamat hari Minggu di hamuna saluna. Hatan itu hata dihita di Advent perjuloon tersurat di Sada Tesalonika bidutulu ayat sia sahat rodi ayat 10 tulu hujahama dihita. Ai hamoleateo dia mah terliho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilalahami diculu ni debata nami marningot hamu borngid dohot arian lobi sumurung dotang yang nami asang giat idau nami buhimuna lawas pasti koson nami ia adong dope hahurangan ni haporsian muna alahai debata amatta sadiri dohot tuhata Yesus ma pabuluson lakanami tuhamu alai digohi jalalam ditabai tuhanima haho longon ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami diham laho patuguhon rohanami gabe sohasurahan marhabadiaon dijolo ni debata mata dinaroi tuhata Yesus rap dohot saluhut akka nabadiana ido sahatna homo kadongan mulai minggu sadarion saat mahita tu namar guar tau baru parhuria tau baru parhuriaon nani mulan sian Advent na parculon alani hamo kadongan wajar molo pasahat tu hita songonari selama tau baru parhuriaon madi hita selai sudah jauh hita madok selama tau baru parhuriaon madi hita ikolas doro hatta sederio nakamang kainang las puasa nunga masuk hita tu tau baru parhuriaon mamuka sadarion starting baru mahita noang ima Advent terus tu perayaan Natal dan selanjutnya tau baru makadongan sia turpuk nahu jaha dihita nakiningan Tesalonika taboto dora riwayat haja jadi ni huria Tesalonikaon disadatiki mardalani do apostel Paulus rap dohot Silas sahat mana sida tu hutan amargoar Tesalonika ditiki dang arong dope nama ada Kristus Kristen dang arong dope masuk mana sida tu ibadat ni halak Yahudi tulu hali ibadat minggu songod dihita mai hari Sabtu ma dihalahi Roma si Paulus tu si tu rumah ibadati laos diajari ma halak Yahudi ibadah ma Yesus odo Mesias odo rajata tulu hali ibadat ma Paulus mengajar ini ahana masa gudang dohalak Yahudi
dohot halak Junani Romawi, dohot akab paropuan orang-orang pekerja-pekerja di Tesalonikai menerima Yesus. Porsea, gabi karisten. Alai sebaliknya, halak Yahudina di sini cemburu, iri hati, sugu marohana memerek si Paulus. Ini kok baru marjamita kok banyak orang yang berubah dari agama kami, dari Yahudi. Gabe Kristen, ini ada rohana sida. Igaori mahuta Tesalonika. Suak songoni ijo wak kapareman, babenggutur. Iduduna sida ma si Paulus. Alai adong mana margor si Jason di si. Om mana melindungi si Paulus. Do si Silas. Dan satu ketiga, sian oma muse sip-sip. Lao masih Paulus tu Berea. Siap Berea muse, berberita nauli si Paulus gudang na Porsea. Roma muse tu si akapareman iga ore muse huta Berea. Siadi masih Paulus tobus tu Athena. Kamu kadang-kadang disada ketika duksa dia leleng ditinggal huci Paulus Tesalonikaon. Roma muse barita tu ibadah. Sian namargowar Timoteus. Ibarita si Timoteus ma namasa nuaeng di Tesalonikaon. Ternyata berkembang. Semakin banyak orang yang percaya kepada Yesus. Laci parohani, Paulus ubigi baritahon. Wah, najulu ilili dua usiano. Sonari, nga berkembang agura kalak karisten, nga torop. Dak kolak karisten na somal-somal. Justru teladan dalam iman. Ibahas kaporsial. Keteladanan nasida nakpe di bagasan berbagai-bagai tantangan pergumulan doa kadongan. Tantangan do dihadapi nasida, gudang guna mencerca nasida. Alai, bertahan, kuat, mampu nasida menghadapi tantangan doa pergumulan ini. Ide banda dibagi si Paulus mohon, paman, mau lihat madi huali jauh badi kata. Berbuah doa be nahusuani barita nauli na di Tesalonikai anggona jolu hacit rohaku sebenarnya ai dilele doau siakurai gudang guna marsuguni roha dia alai sohnari ternyata Tuhan mau liate madi hole jahoba mana patut bahenokku mabelas roham ale jahoba de mata disaluhut na namason. Mahidok si Paulus. Buama behenokku. Patuduhon. Belgani rohakon. Di perkembangan ni Huria Tesalonika. Sian naso adong. Gabe. Rarat di si akana Porsea diho. Jadi banarong gue maksudnya Apostel Paulus sebenarnya. Neng lau tu Tesalonika mulak nguse. Neng berengon na perkembangan ni. Alai, nakpe si Paulus hatikai dalam keadaan tantangan pergumulan yang sangat berat. Gak mungkin dia keluar dari tempat itu untuk pergi mengunjungi Tesalonika. Gak mungkin, karena kondisi dan situasinya dia pun sangat-sangat bergumul. Idok ibana di son, martangyangi doa Tuhan. Asa bukom punya dalan. Asa boya madapoton halak Tesalonikai. Asa lam hupadasip. Haporsiaw nasida, parbinotoan nasida. Pengenalan nasida diho.
Alai, ternyata Tuhan belum buka jalan. Nakpe saya martangyangi Paulus. Alani ima surat naon. Dang boy mana lau? Dang boy borhat mengunjungi langsung ketemu muka. Nakpe marhite-hite surat. Tona barita naulipe argadoon minarohani Paulus. Makadungan tabereng di sini. Ada banyak cara rupanya untuk melakukan yang baik. Mulu sebuah A, B. B pedang di jalo, C. C juga banyak tantangan. Lakukan yang lain. Selalu Tuhan membuka pikiran kita. Rohatta. Buama patupakan ading getui sepetaho. Tudongat tatu gelek tatu natoras. Tuhuria. Dan sebagainya makadongan. Omma natabereng diturbukon na perjulu. Ahado isi ni surat isi Pauluson. Ahai sila. Mulu tabereng ayat tulu. Di ayat tulu di doksi Paulus mah bahwa jemaat Tesalonika betul-betul mengalami goncangan iman. Tak tabu-tabu dan mulus-mulus mulu ni ruas ni huria Tesalonika ngomong kadang. Enggak. Tantangannya sangat banyak. Bahkan di Dison betul-betul dia mengalami munggil-unggil gudang nepang munggil-munggil hon di hata Batak. Goyangan di hati Indonesia. Gudang. Alai. Bohado nasia. Nakpe diunggil. Nakpe gudang nama bain nasida gadap. Waduh, halak Kristen di Tesalonika. Bertahan hama kadongan. Bertahan kuat kokoh. Iman nasida. Bahkan justru tantangan itu mabain lem kuat nasida. Lem digoyang. Sungguh kawi dui hama kadongan. Mulu hau lamia goyang alugu ibana uratnya makin kokoh, makin kuat uratnya, makin tinggi juga ke atas. Itu goyangan inilah patan hamba kadongan. Madi dok Paulus. Dungi di ayat sia di dok muse. Ima turpuk tahun. Kita harus bersyukur. Walaupun apa yang terjadi dalam hidup kita. Ide bana didok nakiningan Tuhan. Hamule to cumudi ro bahenokku to alani balgani rohaku. Alani lasni rohaku. Hamule to nasumudi do. Nah patut patuduh honokku Tuhan waeng. Luar biasa do nama sau Tuhan. Luar biasa dia. Tak terpikir rauna julu. Dan boy bayako noku na ikocongnok kabe akhirna jemaat Tesalonika on di pasu-pasu hok kena ni ulauku. Angguna julu gudang guna bersuku ni roha diau dihutai. Anggu songonari las rohaku. Do benokku. Ayat si. Dungi Roma musia ayat 10 ada. Ayo Paulus di son. Martangyang itu. Saya berdoa. Untuk menghadapi semua tantangan, tidak ada yang bisa memberi kekuatan kepada kita kecuali kekuatan karena doa. Doa odo. Naikun gabe sejata. Nama cai koras gugu kuat di kita tangyang odo hamok kadongan. Nang lupa kita martangyang. Inilah kekuatan kita. Doa itulah. Dong ayat 12, ayat 10 dulu, di dok mau di son. Isosoi ma jemaat di Tesalonika di surat nao. Hamu jemaat Tesalonika. Gudang guna membaci gahapor siom, ada? Alaiku tetap badiahang
sohasurahan ngulum. Omma isini turpuki hamu kadongan. Om. Managui persejarat tasirotang. Molong mataboto ima isini turpukon. Kita lihat beberapa. Dalam rangka didok naking di tema topik ni minggu Advent pertama on manomu-nomu haroron itu hani di bagasan habadiaon. Ido tahe? Sudah juh kita mengalu. Ido manomu-nomu tu hani di bagasan habadiaon. Haron itu handa dia dosi. Tomo-tomo taro. Do panomu-nomu. Dia do harosi tomo-tomo otta. Dia haroron itu hani. Dia haroron itu hani. Dia. Yang mana? Kedatangan Tuhan yang mana? Ada 3. Kedatangan Tuhan na parjulu marningot mahita hadu tubunai. Ribuan tahun yang lalu. Tatomu-tomu. Alana naginok ni Jeremia 30 na di epistel na kiningan. Tubur sia cidaud Romai. Moloro tubur sia cidauti ina episteli na kiningan. Hamu na mia di huta Jerusalem. So nang mahamu mardame-dame mahamu. Adong madi hamu pakirimon na mangulu. Tulus mo mai. Terjadi mai. Manatapis tahun di perayaan Natal. Asama kadungan molo nang donon iturpukot tu hita mano-mono perayaan Natal. Masih tomo-tomo taruasia perayaan Natalon. Tak pernah di rohata. Sudah akan amar pertemuan tu ibadah perayaan Natal kepada panitia perayaan Natal. Mari persiapkan bagaimana perayaan Natal tahun 2021 ini supaya betul-betul membawa kita kepada penerimaan Yesus. Pajakono di bagasa dirita, nguluta, dakolan na marmea pita, marpesta-pesta hita, marari raya hita, daong. Tubuh di sodong. Waduh, tubuh di ibana di son, di roha. Tubuh do, panoh-mono-mono songromba di hita. Jadi unang lewat perayaan Natal keduaan. Sorong lapatan na. Lewat sabik songoni. Tubuh dari ibana di sogabe. Inganan hatubuan ni Yesus doon. Bagas tahun, diri tahun, bahkan rumah kita masing-masing. Rodo Yesus tu si. Nah ini yang harus kita persiapkan hama kadongan. Kedua, dia masih tomo-tomo tahu roh haroron Yesus. Kedua kali siap dohita au cugari pitoro Yesusi. Do lapatan ni haroron Yesus pada halion. Kiamat. Itu sebenarnya hari kiamat. Karena dengan kedatangan Yesus 1 Petrus pasal 3 ayat 10 mardorop ma si sia-sia ni portibiolau sega hancur semuanya. Si tomo-tomo. Banyak orang yang memprediksi ini dahulu. Adong mandok lauro ma di abad 2, di abad 3 dina. Dang adong na memprediksi di abad 10 sia ma. Tahun 1210 watin. HP hadoro tahun 1210 wat. Dang madengah. Di abad 20 na maon indak kajolma. Hendak songoni kita. Kapanpun Tuhan Yesus akan datang, mari kita sambut dia. Sambut dia. Dalam apa tuluhon, haroran itu hatta si tomutomota. Ima tu pribadi tabi. Tungulut tabi marsada-sada. Sukut-sukun nuhaeng.
acugari di jauh Tuhani hoinang. Ngara dewe, acugari di jauh Tuhani, tole mainang, olak nyom maho, wela matu benua gijang, ngasabe portibio diho, moloina. Abe, siap behita di si, adik tung dohonot tado, Tuhan tolong majolo, dangarung gope pahopuku, jolo hubereng jo pahopuku. Ya, wajar kalau seorang yang mengatakan itu alay. Dan disi kuncinya. Kematian itu bukan didasarkan kepada sakit penyakit saja. Ada kolan alani marsahid asama hati kan? Kolan alani sahid sehat do beau. Dang mati do beau. Oh enggak bisa. Enggak bisa. Apapun bisa menjemput kita ke surga. Isommahitai korade. Sommahita Makadungan dalam rangka menyambut ketiga-tiga kedatangan Yesus ini dipangido turpukom mahita nuaeng. Dipangido. Dipangido. Saya lihat beberapa hal dari perikop ini. Pertama, perjulu sekali. Ikoradi hita memenangkan setiap pergumulan pertarungan hidup. Odo perjulu dainang dah. Ikoradi hita memenangkan setiap pergumulan hidup. Songon halak na di Tesalonika. Molo hudo nakingan goyangan iman. Mengunggil-unggil hokka porsiaon nina si Paulus di sana kining ayat tulu. Ahado labatan ni. Di hata Junani di dok mai telipis. Sian hata telibo. Uap yang panas. Gur-gur. Ya kain akan iboto do molo uap panas. Molo ilopa air panas gur-gur. Molo gur-gur air panas si keluar mah uap-uap nakan panas deui. Mohop situ tu deui. Magoyangan nan dok ni Paulus disuon. Buah siap dohita rade dohita jala iko berhasil dohita mampu dohita menghadapi akan nama baik gur-gur rohat tahun. Mabay panas ate-ate tahun, pikirat tahun, susah terus. Nah, ini kalau jemaat di Tesalonika maka dengan betul-betul mereka mampu dan bisa memenangkannya. Odo nuai naga suku-suku dihita. Moloroa kana mabay gur-gur roha ate-atetta. Boha dohita. Gudang akan itu matangis. Gudang akan mampu. Gudang akan nagadap di bagasan. Nuluna. Dang mampu menghadapi tantangan dua pergumulan yang mau kadongan. Gudang nama begur-gur rohata. Panas pikirata. Rohata hati-hati tak gudang mau kadongan. Hacit situ tu. Tak kolah sahid. Pangalahu ni keleng. Buhi nama begur-gur hati-hati tak. Pangalahu ni atorasta. Buhi nama becugur rohata. Acik rohata. Mohop. Berang. Begitu banyak orang yang menghadapi tantangan dan pergumulan di tempat-tempat kerja. Ngadi bani mana segala sesuatu yang baik untuk pekerjaan itu. Alai tong do pedang dihargai. Banyak yang tidak menghargai yang mau kadongan. Begitu banyak teror, intimidasi. Anak-anak kita nggak bisa kerja. Entah kenapa. Padahal sudah S1, bahkan S2. Belum bisa. Alanya hau cudeo. Mabai kita hacit situ tu dah bangudoh nama kadonga. Gudang nama baik kita. Gur-gur. Telipis. Ni paranguluhan on. Nga berusaha. Keluarga on. Martiga-tiga. Siya nasa rohan. Alah, wala ni songoni do pe. Gur-gur. Ate-ate na mula siya pokan. Mula siya nonan. Dang adong laku tiga-tiga. Banyak sekali yang mau kadongan.
Menggerutulah kita. Gudang mana baik hati-hati tahun tang labia mar minggu. Dang martangi yang biau dah kapeta labatan nyon. Saya bina kan ada kan tok so diperduli hodi Nina. Banyak sekali yang mau kadongan. Jangan. Kita harus mampu memenangkan setiap pergumulan ini yang mau kadongan. Mari kita bertahan, jangan surut haporsia ota. Unang gak bisa deh kita mau kadongan di bagasan ngurus siapa rion, apalagi di bagasan kaporsia unang. Olo enang, olo hitamang, mari banyak sekali, banyak. Aleko bodoh kita yang jemaat Tesalonika, apapun yang terjadi, apapun yang merongrong hidup saya punya Kristus Yesus. Saya punya Yesus. Oleh karena itu, saya akan menang dalam nama Yesus. Ikoni do sidohono tahu kadongan. Advenoma na mempersiapkan kita memiliki sifat nasaman. Ima perjulu. Paduahon. Hama kadongan di bagasan semua pergumulan tak bersyukur. On kedua. Bersyukur. Didok hata Junani dison Eucharisteo. Senima Ekaristi. Molo dihalak Roma Katolik Ekaristi natibuan nilainya. Natibuan. Oma ucapan syukur mereka yang paling tinggi nilainya. Ekaristi, syukur. Lo di kita. Maka dongan. Paulus mengatakan tadi, aduh Tuhan, bahenokku mau lihat itu ho. Hubigi berita ni jemaat Tesalonika ya mang macelasir rohaku. Ale bohama bahenokku mabalas ni roham. Asalas roham Tuhan. Masih bahenokku tuh ho. Syukurna songo dia masih bahenokku tuh ho. Nah, mau kadongan. Mari bersyukur ya. Bersyukur. Aidang bersyukur hoi nang molohi pas dope sa sonari. Dan bersyukur kita molohi pas kita saat sonari. Waduh, molo benereng do. Ningok do. Permulaan ni COVID on. Sedih hari mau naing naroha. Bahkan barangkali sudah ada di antara kita yang kena. Barangkali banyak ya. Kena. Alai, boy do tulpus hita domingo sedarion. Sediaon, alani ahadon. Alani hibat tadui menjaga diri. Alamar masker raw teh terus. Paksid doau. Ido bainau sehat. Oke, betul. Bagus sekali itu. Kita jungjung dan kita ucapin terima kasih banyak kepada pemerintah kita. Karena kita betul-betul dihargai kesehatannya, diupayakan apapun yang bisa merawat kita, mempertinggi imunisasi daripada tubuh kita. Aka dokter-dokter, terima kasih amang dokter, inang dokter, perawat-perawat, alai. Ya, terutama syukur kepada Tuhan. Dijagai kita, diramuti kita, diloas dope kita. Satu sonari hipas-hipas. Kita syukuri. Ada katanya sesudah ya Natal tahun baru varian-varian lain akan muncul lagi. Oke, kita tidak suka memang sebenarnya varian-varian lain muncul lagi di tahun Januari 2022. Alai. Molotung rope. Tetap saya bersyukur kepada Tuhan karena saya yakin Tuhan akan jaga saya. Ikoni rohonota. Akan Tuhan jaga saya menghadapi semua goncangan-goncangan, penyakit-penyakit, apapun AIDS namanya itu tadi, AIDS, HIV, AIDS, penyakit lama dunia ini. Penyakit nalilinggi, aka pangalaho naroa, ya, yang berhubungan dengan masalah-masalah hawa nafsu, akibatnya. Dau-dau may sakit mo kadongan.
Alai molo tadok bersyukur. Saya doholan mulai tema diho Tuhan. Nasihat-sihat kami. Ngadau-dau kami siak kopi tih. Saya dohola congoni. Dak saya. Itu masih langkah pertama. Langkah pertama kalau kita oh Tuhan terima kasih. Bahkan kita berdoa. Engkau sudah memelihara hidup kami. Mulai hati ma Tuhan. Oke bisa. Allah dak saya holani. Tadana bersyukur kita kepada Tuhan. Patuduh ma. Bahwa kamu sudah akan menjadi berkat bagi orang lain. Kita menjadi berkat bagi orang lain hama kadongan. Kita dipakai oleh Tuhan. Gelekta hasea. Tulpus akasita-sita ni rohata. Syukuri. Berhasil semua pekerjaan-pekerjaan mereka. Syukuri. Alai. Ikon adong do acting syak kita. Tadana bersyukur kita kepada Tuhan. Ikon adong go siu laut tasi patu pauta di bagasan ngulu ta'ahamai. Saya harus menjadi berkat kepada orang lain. Odo syukur. Saya harus menjadi berkat. Unang minat syukur ni rohani jolma. Nitahan diri niba. Nitahan emosional niba. Nitahan. Nakpe, gudang akan nama teror, gudang nama benas sohasia itu kita. Udah. Di hata batak, dihapus mah. Adoranaonin. Om masih patu pota bersyukur ya nanga, mang. Yang ketiga, masih patu pota menyongsong haroroni Tuhani. Di dok sona keningan. Ikut martabatabah holong ni rohat tatudongan. Martabatabah holong ni rohat tatudongan. Di dok di son hama kadongan. Di hata nasing increase. Berkembang, meluap-luap. Holong ni rohata tudongan apa artinya? Berbagi rasa. Unang egois. Urak wala manarihon diri niba. Alay kotonggo pikirata. Buhado ba no kuhuberek si a. Saya songon na lepe, saya songon na marsak, saya songon na daun. Hado ba no kutuson. Songonang dohita pa bereng-bereng jol masih songonon. Tay mai sih. Gimana mai sih? Dok mai sih. Tahu mai sih. Wah, enggak. Kalau itu enggak tipe orang Kristen akarongan. Enggak. Abenokum. Mabelas rohani mana? Mabelas rohani debata. Ini bersyukur itu hamu kadongan. Asa dakolak kata. Dakolan omong doang nin halak yun. Tabereng jol mas stres. Apa yang dapat kita bantu supaya dia bisa keluar daripada rasa stresnya. Gudang di sana mah bemunggil-unggil rohana. Gudang di sana stelipis nakiningani. Mabayan cit gaur hati-hati na doho pikiran na. Apa? Banyak orang membutuhkan topangan daripada kita. Apa? Egois duhita. Manang dangolo hita maka dongan mamikiri halak nasingi. Kola dirita mata pikiri awas. Nah ini, mari kita akan persiapkan diri kita menjadi berkat bagi orang lain. Amin Bapak Ibu, amin. Olo kamu jadi berkat. Songod dia betaho iboto de batado kemampuan taman ngas dia. Iboto de batado. Napa opaton? Masih patu paut tadi son. Ikot toktong do. Olo kita meningkatkan kadar ni haporseota. Ido di Apostel Paulus di son hamuak kadongan aking di ayat 10. Borngi dohot arian lobi sumurung dotang yang nami asang giat idaun nami bohimuna laos patiko son nami iya adong dope hahurangan ni haporseomu. Loh, tadi sudah kita katakan orang Tesalonika hebat imannya, bertumbuh haporseona. Kok sekarang Paulus mengatakan, ya adong dope hahurangan ni haporseonmu. Apa artinya? Hamuak kadongan.
Manak songo dia pe haporsiawan di jemaat Tesalonika na berkembang bertumbuh nak keningani tok tong do saya dong kurang na tok tong do ko terus padimu dibunuh kaporsiawan unang merasa diri iba naung hebat mulut padita peau amata tu mangkor padita ta akasitua akaparhaledo dan sebagainya pengurus koinonia diakonia marturia. Mang, inang, jangan merasa bahwa kita sudah hebat, sudah sempurna, sudah enggak ada lagi yang harus diperbaiki dari tubuh kita daripada haporsiauta, gudang dope sipatu reota, gudang. Jadi ngasih tua biau, ngagudak pengalamanku, namar jami tahun, namanguluh kuriaon, wah nggak bisa, betul itu sudah banyak pengalaman kita, alay tetap kita harus mau di-upgrade. Ikonolo do kita di-upgrade. Baik upgrading itu berasal dari dalam diri kita atau dari orang lain. Olo do kita marsiajar. Olo do kita marsiajar kamang. Ikonolo. Odo si persiaponota gudang do pena sotatus nguduan. Gudang do pena saboto, tak taboto manengahat. Jalan perpudi, palimahon. Masih para diota. Badia. Iko badia so hasurahan ayat 10 dulu. Makurangan. Ada banyak yang membuat kekudusan kita ini terganggu. Gudang nama bain kita. Alay, odo perjuangan terakhir ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonika. Agar supaya jemaat itu kudus, badia. Aduh lapatan di badiaon. Waduh. Molo somari sapi ba ngabadiawi. Molo pari sapi ba na pardosa mai. Daw, takseni bereng kabadiaon, daw. Alay sedia do. Ketika ada sesuatu yang merusak haporsiauku, kerohaniaku. Saya bisa menolak, memblokir. Setabi. Molo songgup aduhur tuson. Dia akan pasti mengeluarkan narotak. Iko boy. Bayeson diri ni. Gudang binegese naan. Itor si burro ateteta kan. Itu si burro. Alay korohi sama dok, ya udahlah. Ningo buti, toh iho mah. Daksa robang au dot to. Ikonido. Aku sudah anak Tuhan. Aku sudah anak Yesus, orang percaya, orang kudus. Moloho songonido we. Dirimai. Daksa rupa kita. Mudah-mudahan kamu bertobat. Ido sidohonot ommah badiau ni hama kadongan. Baik, amanginang. 5 maparsia jarat tafsir. Pagudaku tolema molotuk pagudaku pesi 5 tiuk mai sada na parjolo monang maralohon sude tantangan hidup na paduahon tetap mengucap syukur kepada Tuhan apapun yang terjadi. Tuhan senantiasa terlibat campur tangan dengan semua pergumulan saya. Yang ketiga, bertambah-tambah di bagasak kolong masih haholong kita on. Masih haholong kita mangda. Sarung bedak kahurak sana nabi nani kadongan. Gudanggo pangalaw daksa dari besat tebek kadongan. Hatani banak harwaron ucapan ngaci rohana. Apa yang gue dibagas roharak songunian. Nah, ini bertambah-tambah kasih kita. Keempat, padimudimun terus haporsiawan. Kelima, jaga kekudusan hidup kita. Amin. Amin. Martang yang mahita. Ali jahu badebata. Mulia tema diho. Gudak persejarah nami dilehoko Tuhan. Sian pengalaman di Paulus di Huria Tesalonika. Asa songon Huria Tesalonika Huria nami HKBP Cipayung Cilangkat. Berkembang dalam segala hidup kerohaniannya.
Boy hami Tuhan padimudimun haporsiaon nami lam dumenggan. Hari tu hari, minggu, tahun berganti tahun. Las rohanami Tuhan saluhutna. Alani asidot tolong rohamdo. Ubain boy hami sahat tikion marhahi pason. Pinuji makuarmu nabadiai Tuhan. Akan marukil. Akadongan nami todong nami ale-ale nami. Pasu-pasu nasi dalehon gugu. Kemampuan mengadupi parokilon na Tuhan. Asabuhi hami tujuluan hiarihon lam bersyukur. Madok mau lihat di saluhut nang ulu namin ani luasmu sahat ulikion. Mau lihat madi holi jahu bade bata. Pasu-pasu huriam hagabi pici payung cilangka pon. Gudang gua perkembangan nauli nadinggan. Dan ya adupan ni huriaon. Sianari itu hari sahat wakatiki na yang romo lihat ma. Ala ni asi dohot holong ni roham do saluhut nai. Atong pasu-pasu mahami. Madalani advent parjulu padua dan seterusnya. Menyongsong perayaan Natal. Dohot tahun baru. Mahiti asi dohot holong ni roham di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tuhan
basam do dengan basa ni dia bata tu hita. Ha mau lihat dia ma terleho kita tu dia bata balos ni saluhut nai. Alani ma dok mau lihat mahita tu dia bata. Jala marlas ni roha. Idong hulu ni halak si ihuton Kristus. Patut doh hita marlas ni roha denauk tabongoti tau baru parhuriaun sadarion. Ale Tuhan debata, hamuliation dia materlehon hami tuho, balos ni saluhut, halalas ni roha, hupuji hami mau ale Tuhan di tahun baru parhuriaunon. Mace gudang do hamaolom natadupi di bagasan nasa taunon. Di tengah-tengah huria nang masyarakat. Di tengah-tengah ni keluarga nang marsasa halak pe. Alain patut do madok mau lihat kita tu debata di Advent parculon. Ale Tuhan debata, say jalo ma pamuji-pujion diho. Maria ma to dinami bahenom lao manunomu haroro. Tapasahat mapeliata tu haracau ni debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo harurowani saluhut silehon lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Ubasahat kami masyan na nilehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati buluh karajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai ma rohanami marhite ite todim. Asa lam hutadahami gudang nisi lehon mituhami. Asa lam gergir hami madok moleate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan amin. Amin. Tuhan debata manami rodi saleleng nileleng na. Mau lihat marohan nami tuho. Allah diramuti ho hami di bagasa tau perhuriaun nauk salbui. Asini rohamdo napasahaton hami tu bagasan tahun ne baruon. Huida hami di bagasan nasa tahun ni dengan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabai hodo bilangan ni akan aporsea. Akan burju mangului hatam. Dipargugoi hodo akan aporsea doho naposom akan mamaritahon habal gaonmu. Di tonga-tonga ni huriami. Tung naso habilangan dosudi dengan nibasam nasa tahun ni. Sian minggu tu minggu, siap bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Dibayani hu puji hami magoarmu. Jala hu pasangap hami maho. Saya gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabai maganu pari. Torom ni akan aporsea. Namar holong ni roha diho. Sai pararat maharajaonmu di sadok portibion. Saya ramoti huriam. Asa unak saut. Tahi ni parjahat na mga bati harararat ni harajaonmu. Saya unang loas huriami di susai. Di gaori. Manang dileai. Ramuti maak na pinilitmu. Pai masahat tu hanguluan. Saya ramuti masudi na posom na mamaritahon barita nauli.
Sai cuma kana soporsea dope. Asadohot nasida pasang apokwarmu. Sai ramo ti jala parbadia ima huriam sahat rodi haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alea manamina di banua kicang. Sai pinorbadia makowarmu. Serom harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaun songona di banua gicang. Lehon matu hami sadario kangulun siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan. Namar dosa Tuhami. Unak kami tokiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Yesus Kristus mulak mahamu di bagasat dame carohamu mapasu-pasu sia Tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. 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 Selamat tahun baru parhuriaon Advent parjolo madihita saluhutna. Horas madihita sudi.